dalam bidang ekonomi, bukan bodoh dalam bidang politik, bodoh dalam hal ketuhanan. Nah, inilah makna bertauhid, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, tidak meminta kepada yang lain. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kami menyembah hanya kepada Engkau dan kami meminta tolong pun hanya kepada Engkau. Ini jangan dipotong dua, jangan dipenggal dua. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sebab sekarang tapi memintanya kepada kahin. Maka dalam Islam bertauhid, makna bertauhid, yang bertauhid itu siapa? Jiwa yang bertauhid. Saya jelaskan tajuk yang sudah dibagikan kepada Ustaz Abdul Somad, jiwa yang bertauhid. Sebab badan, kenapa tidak dikatakan badan yang bertauhid? Kerana badan mengikut jiwa. Ala fil jasadi mut. Ketahuilah di dalam jasad ini ada segumpal, ada sekepal, ada sekepal, ada seketul. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau dia baik, yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, fasadal jasadu kulluh. Jasad hanya mengikut saja. Mata mengikut, tangan mengikut, kaki mengikut, kepala mengikut. Apa yang diikut? Siapa yang menjadi kapten di dalam? Maka yang diikut adalah jiwa. Itulah mengapa tajuknya mengokohkan jiwa yang bertauhid. Bila jiwa ini bertauhid? Jiwa bertauhid sebelum roh masuk ke dalam jasad. Roh saya, roh yang amat berhormat, roh puan, roh tuan, roh kita waktu itu semuanya sama. Belum ada darah, belum ada daging, belum ada kuku, belum ada bulu, belum ada rambut, belum ada semua jasad, baru roh saja. Maka Allah kumpulkan semua roh. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum. Ketika Allah mengumpulkan semua roh, lalu Allah bertanya kepada roh itu, wahai roh, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhan kamu? Semua roh menjawab, bala syahidna, ya kami bersaksi engkaulah Rabb kami. Itulah persaksian yang pertama. Ustaz Abdul Somad, ya, tadi Ustaz kata roh kami ini semua dah bersaksi. Sudah, tapi saya rasanya tak datanglah masa itu. Kenapa awak cakap tak datang? Saya tak ada ingat. Saya pun tak ingat. Kenapa kita tak ingat? Sebab kita manusia. Manusia diambil dari kata nasya. Nasya artinya lupa. Orang yang lupa diingatkan. Bahasa Arabnya mengingatkan itu tazkirah. Yang akan bagi tazkirah adalah Al-Mukarram Ustaz Abdul Somad. Sebab dia ingat, rupanya dia pun lupa juga. Dari mana Ustaz tahu? Ustaz pun tak ingat. Sebab guru saya bagi tahu. Guru Ustaz manusia juga, dia tak ingat. Guru dia pula bagi tahu. Guru dia pun lupa. Tabi'in bagi tahu, tabi'in lupa. Diingatkan sahabat Nabi, sahabat Nabi lupa. Diingatkan Nabi, Nabi lupa. Diingatkan Jibril, Jibril lupa. Diingatkan yang maha ingat. Siapa dia? Allah Subhanahu wa ta'ala mengingatkan kita bahawa dulu kamu sudah bertauhid, tapi kemudian tauhid kamu rosak. Maka perbaiki tauhid kamu. Kamu hanya menyembah aku, jangan minta kepada yang lain. Itulah kenapa sehari semalam berapa kali? Subuh 2 kali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Zuhur 4 kali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Asar 4 kali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maghrib 3 kali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Isya 4 kali, 17 kali sehari semalam. Qabliyah, Ba'diyah, Duha, Tahajud, Witir, Isyraq, Awwabin, Salat Hajat, Salat Sunat Taubat.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, memurnikan tauhid hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa bertauhid? Sebab orang yang bertauhid dia akan merasakan hidupnya tenang, kerana yang membuat dia senang Allah, yang membuat dia susah pun Allah, yang membuat dia lapang Allah, yang mendatangkan kesempitan pun Allah. Itulah tauhid. Man arafad dunya, siapa yang mengenal tauhid, kenal dia dunia, hanat alaih, maka dunia ini terasa ringan bagi dia. Tapi masalah ujian hidup ini menyampaikan tazkirah yang ringan, menggerakkan lidah yang mudah, tapi ketika menjalani kita susah. Mudah-mudahan kita istiqamah dalam tauhid, mati dalam la ilaha illallah. Itulah yang mau kita inginkan. Makanya jangan lupa bertahlil. Afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Awak tadi bertahlil, iya. Saya tengok kepala awak bergoyang, saya tengok kepala orang bergoyang, saya goyang pula. Kalau dia ikut tarekah, tarekah artinya metode, cara. Ada cara bertahlil. Kalau ambil tarekah berguru di antara semua negeri-negeri ini, dari mulai Kelantan, Kedah, Johor, Perlis, yang paling banyak tarekahnya negeri 9. Ustaz tahu dari mana? Saya follow jabatan mufti negeri 9. Semalam jumpa di rumah yang amat berhormat, saya tanya Datuk Mufti, macam mana tarekah-tarekah? Sebab apa? Sebab tarekah ini adalah metode, cara berzikir. Ada Naqsabandiyah begini, ada Syattariyah begini, ada Syaziliyah begini. Bagi yang tidak mengamalkan tarekah, maka dia sebut saja la ilaha illallah, tak usah ikut goyang kepala, sebab kita tak tahu mana ke kanan, mana ke kiri. Khawatirnya dia ke kiri, kita ke kanan, belaga pula. La ilaha illallah. Selepas tahlil la ilaha illallah, apa kita katakan di akhir tahlil? Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu. 3. Kalimatu haqq, kalimat yang hak, 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu kita dibangkitkan. Dengan itu kita hidup, dengan itu kita mati, dengan itu nanti dibangkitkan di padang mahsyar. Satu baru, yang dua belum. 'Alaiha nahya, dengan itu kita hidup. 'Alaiha namutu, dengan itu kita mati nanti. Walaupun ustaz, walaupun ulama, walaupun tok guru, kalau dia sakit sakratul maut, maka kita tetap talqinkan, karena kata Nabi, laqinu, talqinkan ke telinga dia sebelah kanan, la ilaha illallah. Tuan pesankan ke istri, bila engkau nampak aku akan mati sakratul maut, talqinkan ke telinga sebelah kanan. Puan sudah siap? As-sukutu alamatur ridha, diam tanda bersetuju. Begitu dalam hadis Nabi. Walaupun hadis itu sebenarnya untuk acara pinang meminang, tapi hari ini diam maknanya setuju, sebab mereka menjaga hati suami. Bila saya tanya tadi, puan siap? Dia ragu. Bila dia kata siap, laki tengok. Siap tak siap, malaikat maut datang, kawan sahabat menengok kita di hospital, di bilik ICU, tertulis ICU, maknanya ICU, you don't see me. Maknanya saat itu tiada siapa boleh memandang. Pada saat itulah zikir kita datang. Itulah kenapa kita membiasakan zikir la ilaha illallah,
malam Jumat zikir, kenduri rumah baru zikir, kereta baru zikir. Yang lain jangan sebut, nanti marah. Apa maknanya? Supaya hati ini jangan lupa, jangan lalai. Kalau dia sudah tanpa fikir lagi, kalau masih berfikir, belum berfikir, tanpa berfikir dia automatically berzikir. Bawa kereta, nampak anak telangga, anak ayam, la ilaha illallah. Itu sudah spontan. Apa maknanya? Automatically dia berzikir, dia selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah makna jiwa dia dah bertauhid. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman, orang-orang yang berzikir waktu tegak, wa qu'udan, waktu duduk, wa ala junubihim, waktu dia berbaring tidur. Jumpa budak-budak kecil, payah kita nak ajarkan dia ayat kursi, Allahu la ilaha illallah. Budak kecil, anak saya Sami baru umur 2 tahun 4 bulan, nak ajar ayat kursi payah. Dia sebut hantu. Kata saya, kalau jumpa hantu baca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Semalam pagi bila nak pergi, Allahumma, jangan sebut hantu, kata saya. Allahumma barik lana, kata dia, makanlah, kata dia. Tahu pula dia itu doa makan. Maknanya mengingat Allah. Allah maha besar, yang lain kecil. Kawan tak ada, istri meninggal, ayah bunda ditelan tsunami, sahabat dunia tak lagi kenal dengan kita. Yang ada hanya Allah. Angkat kedua tangan, luruskan tauhid. Allahu Akbar. Engkau maha besar, yang lain kecil. Yang paling jahat fikiran, yang paling jahat, yang merosakkan manusia ini adalah fikiran. Kalaulah dulu pergi ke hospital, kalaulah dulu pergi ke dokter ini, kalaulah dulu tak makan banyak, kalaulah dulu tak minum teh tarik, kalaulah dulu tak minum kopi, kalaulah dulu kalau itu miftahus syayatin, kunci setan masuk kalau. Satu kalau, datang kalau 2, datang kalau 3, datang kalau 4. Itu yang membuat orang duduk sendiri, bercakap sendiri, lama-lama senyum sendiri. Sebab apa? Kalau. Macam mana nak membuang kalau? Satu kalau datang, pukul halau dengan satu zikir. Begitu datang kalau, astaghfirullahaladzim, afdalul zikri la ilaha illallah. Mak saya meninggal dunia. Kalau dulu saya bawa ke rumah sakit, kalau dulu saya bawa dia berjalan ke Kuala Lumpur, kalau dulu saya bawa dia ke Bandar Seri Begawan, kalau dulu saya senangkan dia, kalau itu membuat kita berduka. Saya pergi ke hospital. Sampai di hospital, jumpa sahabat saya pensyarah. Doktor pensyarah sakit, saya sehat Ustaz Somad. Lalu kenapa pergi ke hospital? Mentua saya sakit, mak orang rumah saya sakit. Sakit apa? Awalnya luka sikit, terus rupanya rupa sikit. Orang cakap pada dia, bila luka sikit, ada gula, ini nanti merayap kemana-mana. Selepas itu akan dipotong. Dia takut. Bila dia takut, naik darah tinggi, naik jantung, naik asam lambung, naik sekarang terbalik. Sebab apa? Kalau. Yang jahat itu adalah fikiran. Itu kenapa orang gila sehat, sebab dia tak berfikir.